السلام عليكم. دي المحاضرة السادسة في الإيميونولوجي، والنهاردة إن شاء الله هنتكلم على السيل mediated immune response أو اسم تاني ليها cellular immune response. طيب cell mediated immunity involves mainly T cells. It is important in case of viral and intracellular infections as well as cancer cell elimination. تمام. طيب هو من الاسم احنا اتفقنا قبل كده ان السيل ميدييتد معناها ان هي مهمه جدا في حاله الحاجات الانفكشنز اللي جوه السيل، او لما السيل بيهيفير بتاعها يبقى فيه مشكله، يعني سواء مثلا ان هي فيها فيروس جواها او ان هي نفسها بدات تبقى كانسر سيل، بدات تعمل حاجات يعني بتخرج بره السيطره او القوانين الطبيعيه المفروض الخلايا تمشي عليها، فبدأت ان هي هتعمل multiplication كتير او يحصل فيها mutations او يحصل فيها حاجة تخلي الاميون ريسبونس يعرف ان هي فيها مشكلة، فبالتالي الجسم بيemploy السيل mediated immune response ده عشان يتخلص من الخلايا اللي فيها مشكلة. تمام. فبالتالي cell mediated immunity هتبقى مهمة في الحاجات اللي هي intracellular او cancer cell elimination. تمام. Most immature T cells, an estimated 98%, are eliminated in the thymus by a process called thymic selection in order to remove T cells that will not recognize MHC molecules of the host and T cells that will attack host cells. This is important in preventing the body from attacking its own tissues. يعني ايه الكلام ده؟ هي الفكرة انه معظم الخلايا التي سيلز قبل ما يحصل لها maturation وتبقى جاهزة يعني ان هي تعمل الفانكشن بتاعتها، معظمهم الغالبية العظمى يعني حوالي 98% منهم هيحصل لهم elimination في الثايمس. فالبروسيس دي بتاعت ان هما 98% منهم يحصل لهم elimination اسمها thymic selection. هو ايه فكرة السelection هنا، او هي بيحصل الاختيار لايه بالظبط؟ بيحصل ان كل الخلايا اللي هي will not recognize MHC molecules of the host، يعني المفروض ان الخلايا ال T cells دي عندها قدرة انها to recognize حاجة اسمها MHC molecules بتاعة الهوست. هنتكلم عن MHC molecules دي، ومفروض كمان انها ما تقدرش ان هي ما تعملش attack للهوست cells. يعني المفروض لو T cell طلعت او حصل development او maturation للتي سيل بتتعرف على انتيجين موجود في جسمنا احنا، بروتين بتاع human او بتاع الشخص ده، التي سيل دي هتعمل مشكله كبيره جدا. فلازم اي تي سيل هيحصل لها maturation بحيث ان هي تتعرف على host cell، لازم ان هي يحصل لها elimination. وكمان لو هي ما تقدرش تتعرف على ال MHC molecules of the host يبقى ساعتها برضو هي كمان يحصل لها elimination. يبقى مهم ان هي does not attack host cells، ومهم ان هي recognizes MHC molecules of the host. اي حاجة غير كده هيحصل لها elimination بحاجة اسمها process اسمها thymic selection. تمام. this is important ليه؟ عشان تمنع الجسم ان هو attack its own tissues، عشان ما يهاجمش الأنسجة بتاعته ويهاجم نفسه. Next, mature T cells migrate from the thymus by way of the blood and lymphatic system to various lymphoid tissues where they are most likely to encounter antigens. تمام. فالمفروض mature T cells دي هتبدأ تهاجر أو migrate من الثايمس. هي دلوقتي موجودة في الثايمس، هتبدأ بقى إن هي تطلع من الثايمس عن طريق blood and lymphatic system. هتروح فين؟ احنا اتكلمنا قبل كده على lymphatic system وقلنا ان هتروح على lymphoid tissues، وده where they're most likely to encounter antigens. تمام. The antigen must be presented in the form of peptide fragment within MHC molecule in order to be recognized by T cells. This step is accomplished by antigen presenting cells. مهم قوي ده اللي هنشرحه في السلايدز اللي جايه. فالانتيجين احنا كنا اتكلمنا في حالة البي cell will recognize epitopes on an antigen without any processing، من غير ما الانتيجين ده يحصل له اي تكسير ولا degradation ولا اي حاجة. هو بيتعرف على epitopes معينة، بس البروتين او الانتيجين ده بيكون whole، بيكون full، يعني مش متكسر ولا حاجة. لكن في حالة ال T cells لازم الانتيجين must be presented in the form of a peptide fragment within an MHC molecule عشان ال T cell تقدر تتعرف عليه. طيب هو المفروض ايه ال MHC دي؟ هي حاجة اسمها major histocompatibility complex. تمام.
هو عبارة عن collection of genes that encode molecules of genetically diverse glycoproteins. تمام؟ يعني المفروض احنا في على الخلايا بتاعتنا زي proteins او glycoproteins كده اسمها major histocompatibility complex. هي دي اللي قلنا زي الطبق اللي بيقدم الانتيجين او البيبتايد للتي سيلز. تمام؟ فهما genetically diverse، يعني مش كل الناس عندها نفس يعني نفس الجلايكوبروتينز بالظبط، يعني بيبقى فيهم diversity وفروقات ما بين الناس وفروقات ما بين الاتhnicities يعني الأعراق وكده. Class 1 MHC are found on the plasma membranes of mammalian nucleated cells. مهم قوي ان احنا نعرف ان في حاجة اسمها Class 1 MHC في حاجة اسمها Class 2 MHC molecules. تمام؟ طب دول موجودين فين؟ دول فين؟ Class 1 MHC موجودين على plasma membranes بتاعة mammalian nucleated cells، يعني خلايا أي خلايا nucleated في جسمنا هيبقى عليها Class 1 MHC. تمام؟ They identify self, preventing the immune system from making antibodies that would be harmful to the host. يبقى المفروض ان هما كده يعني اي حاجه في جسمنا عليها class 1 MHC الجسم كده بيعرف ان دي self. تمام؟ مش المفروض انه يطلع ضدها اي antibodies او اي immune response هيبقى harmful to the host. طيب ايه بقى class 2 MHC molecules؟ They exist only on the surface of antigen presenting cells APCs. antigen presenting cells اسمهم اختصار يعني APCs، واحنا كنا قبل كده اتكلمنا عنهم بسرعة بس هنتكلم عنهم بتفاصيل دلوقتي. هما في 3 أنواع: dendritic cells, macrophages and B cells. تمام؟ يبقى class 2 MHC ده موجود بس على السيرفيس بتاع ال APCs. يبقى class 1 على كل mammalian nucleated cells، و class 2 بيكون بس على ال antigen presenting cells. طيب ده شكل ال MHC molecules. عندنا MHC class 1 and MHC class 2. MHC class 1 الستراكشر بتاعه بيكون في one transmembrane chain هي الالفا تشين. هي الالفا تشين دي نفسها متقسمة للسب يونتس دي، بس هي في الآخر it's one transmembrane chain called the alpha chain. تمام؟ وبعدين في الجزء الصغير ده هو البيتا مايكروجلوبولين. تمام؟ لكن ال MHC class 2 هو عبارة عن 2 transmembrane chains. فده transmembrane معناها ان هو بيعدي في يعني بالسيل ممبرين، يعني ده السيل ممبرين بتاع الخلية، وده في هنا 2 transmembrane chains هما الألفا والبيتا، لكن هنا واحد بس في ال MHC class 1. تمام؟ طيب في حاجة اسمها peptide binding groove. الجزء ده هو الجروف أو الكافيتي يعني اللي هتمسك في البيبتايد، والجزء الاصفر الحاجه الصفرا دي هي دي البيبتايد. هو البيبتايد هنا كده ماسك في الام اتش سي، واحنا اتفقنا الام اتش سي ده زي الطبق اللي بيقدم البيبتايد، بيعمل presentation للبيبتايد. تمام؟ فبالتالي there is a peptide binding groove where the peptide which is the processed antigen, which is what is produced by after processing the antigen, it's presented in this peptide binding groove. And this is what the T cell will recognize. So a T cell will recognize the peptide in combination with the MHC molecule. The T cell مش هتروح تمسك في antigen لوحده كده، لازم يكون fragment يعني peptide ويكون presented على MHC molecule سواء class 1 أو class 2. تمام؟ طيب احنا قلنا there are 3 types of antigen presenting cells هما ال APCs. نتكلم عنهم بقى بالتفصيل. B cells were discussed before. They capture the antigen and internalize it by means of the BCR. BCR is the B cell receptor, which is the membrane-bound antibody. And remember, this was either an IgM or an IgD. And they digest the antigen into fragments, which are presented on its surface within an MHC class 2 molecule to be recognized by T helper cells. T helper cells will secrete cytokines that stimulate B cells to be antibody secreting plasma cells. طيب الكلام ده احنا اتكلمنا عنه قبل كده بس هنعيده تاني within the context of antigen processing and presentation.
احنا قلنا البي سيل نفسها هي جزء من الهيومورال immune response، تمام؟ بس هي نفسها برضو is an antigen presenting cell، فبالتالي هي مهمة في ال cell mediated immunity. فاللي بيحصل انه هي ال extracellular antigen ده هيبقى recognized by the B cell receptor، تمام؟ أول ما حصل recognition ده هو هيحصل له internalization، يعني البروتين أو الانتيجين ده اللي هو extracellular هيبقى internalized، يعني هيدخل جوه الخلية، تمام؟ عن طريق ال BCR ده internalized. بعد ما حصل له internalization هيحصل digestion للانتيجين ده، يعني هيتكسر لفراجمنتس. الفراجمنتس دي بتبقى peptides، تمام؟ المفروض ده بروتين، فالفراجمنتس دي عبارة عن peptides. الفراجمنتس دي will be presented on the surface within MHC class 2. احنا قلنا ان a B cell is an antigen presenting cell، يبقى هيبقى عليها class 1 و class 2، هيبقى عليها MHC class 2 molecule، وده اللي هيعمل presentation للفراجمنت ده او البيبتايد ده، تمام؟ هما يعني ال MHC class 2 مع البيبتايد will be recognized by a T helper cell. احنا هنتكلم على انواع ال T cells دلوقتي، بس خلينا دلوقتي بس نقول انه this will be recognized by a T helper cell. طيب بعد ما it will be recognized هيحصل ان T helper cells will secrete cytokines that stimulate B cells to be antibody secreting plasma cells. يعني حصل خلاص ال recognition، هتروح ال T helper cell هتطلع cytokines، والcytokines دي هتعمل stimulation B cell بحيث ان هي تبقى antibody هتبقى plasma cell، والplasma cell هتطلع antibodies، والantibodies هي اللي هتعمل الeffect بتاع الهيومورال immunity، تمام؟ وفي نفس الوقت كده برضو حصل ان بسبب الانتيجين presentation ده حصل انه ال cell mediated immunity برضو was involved، تمام؟ طيب تاني نوع هو ال dendritic cells and these are found in the skin and genital tract، وفي الحالة دي هم بيسموهم Langerhans cells، وناخد بالنا دي مختلفة عن ال islets of Langerhans اللي في البنكرياس، تمام؟ ممكن كمان اسمهم Langerhans DCs or Langerhans dendritic cells. They also exist in the lymph nodes, spleen, thymus, blood and various tissues except the brain. فالdendritic cells دي مهمة جدا لأن هي يعني هي من أهم أو ممكن هي النوع الأساسي أو الرئيسي في الانتيجين presenting cells هي الدندريتك cells دي، تمام؟ بعد كده في الماكروفاجز، واحنا قلنا اتكلمنا عن macrophages that they have an importance in innate immunity. فاكرين those are the cells that do the phagocytosis. They internalize pathogens. بس هما كمان غير ال innate immunity, they are also activated upon ingestion of foreign antigens and become potent phagocytes and antigen presenting cells. يبقى هما they have a role in innate immunity، بس هما كمان they are antigen presenting cells فين؟ في ال cell mediated immunity. After dendritic cells and macrophages phagocytose a foreign antigen, they migrate to local lymph nodes to present it to T cells. يبقى هم مهمين في السيل immunity عشان هم اللي بيعملوا presentation لل peptides أو الانتيجينز أو ال fragments of a antigen to T cells. فهم they migrate to local lymph nodes عشان يعملوا antigen presentation to T cells. تمام؟ طيب, this figure here shows recognition of MHC class 1 and class 2 molecules by T cells. هو الأول هنا بس بيورينا الفرق ما بين MHC class 1 peptide, MHC class 1 plus peptide, MHC class 2 plus peptide. احنا قلنا MHC class 1 contains a large transmembrane alpha chain, كل دي هي الألفا chain, والجزء الصغير ده the smaller beta 2M chain. تمام؟ لكن في حالة هنا في ال MHC class 2 MHC class 2 protein contains two large transmembrane chains, واحد alpha واحد beta, وفي الحالتين they both have a peptide binding groove and they present the peptide to T cells. طيب, لما نتكلم على MHC class 1 recognition مهم نعرف إن class 1 will be recognized by a type of T cells that is called CD8
positive T cell. يعني CD8 positive. CD8 positive means that it has a CD8 molecule. تمام. طيب هنا MHC class 2 will be recognized by a CD4 plus or CD4 positive T cell. CD4 positive T cell معناها ان هي T cell that has a CD4 molecule on the surface. طيب ايه موضوع ال CD8 وال CD4؟ The TCR of a CD8 positive T cell binds to a peptide MHC class 1 complex and a nucleated host cell, while its CD8 co-receptor binds to another site on the same MHC class 1 molecule. تمام. فهو ال CD8 ده او ال CD4 ده يعتبر co-receptor. تمام. فهو بيحصل binding، يعني الجزء ده T cell receptor اهو هو هيمسك في ال MHC class 1 ومعاه البيبتايد، الاتنين دول مع بعض، بس كمان ال CD8 مهم ك co-receptor لأنه it will bind to another site on the same MHC class 1 molecule. فهو مهم هو كمان في البايندينج ده. وهنا نفس الكلام، يعني عندنا T cell receptor ماسك في ال MHC class 2 plus the peptide، وكمان ال CD4 ده هو ال co-receptor اللي هيbind to another site on the same MHC class 2 molecule. تمام. طيب عشان ما نتلخبطش we'll always have a class 1 will always be recognized by CD8 positive T cells, و class 2 will always be recognized by CD4 positive T cells. فهنا عشان نفتكرهم هما دايما ال product is equal to 8. So 1 times 8 is 8, 2 times 4 is 8. فعشان بس لو حد بيتلخبط هي 1 تعرف على CD4 ولا CD8 و 2 CD4 ولا CD8، هنضرب 1 في 8 هيطلع 8، نضرب 2 في 4 هيطلع 8 برضو، فدايما البرودكت بتاعهم هيبقى 8. تمام. طيب هنتكلم دلوقتي على ال classes of T cells. There are 3 types of T cells. There's T helper cells, T cytotoxic cells, or they're also called cytotoxic T lymphocytes or CTLs. وآخر حاجة ما T regulatory cells بتسموا Tregs. تمام. Right. T cells are also classified by certain glycoproteins on their surface called clusters of differentiation or CD. هما دول اللي قلنا عليهم CD4 و CD8. These are membrane molecules that are especially important for adhesion to receptors. The clusters of differentiation of greatest interest are CD4 and CD8. Cells that carry these molecules are named CD4 positive and CD8 positive cells respectively. طيب يبقى احنا ممكن نقسم ال T cells بناء على ال CDs او ال membrane molecules دي اللي اسمها CDs اللي هي ال co-receptors دي. فلو هي السيل شايلة CD4 هتبقى اسمها CD4 positive T cell. لو هي شايلة CD8 هيبقى اسمها CD8 positive T cell. تمام. فاحنا عندنا ال T helper cells هما ال CD4 positives. تمام. T helper cells are classified as CD4 positives, which bind to MHC class 2 molecules on B cells and APCs, and antigen-presenting cells. CTL, cytotoxic T cells, are classified as CD8 positive, and they bind to MHC class 1 molecules expressed on all mammalian cells. So CTLs bind to antigen MHC class 1 complex on APCs, cancer cells and virus infected cells. طيب تاني عشان لو حد اتلخبط، احنا دلوقتي عندنا 3 انواع من ال T cells. تمام. ال T helper cells وال T cytotoxic وال T regulatory. خلينا في ال T regs دول خليهم على جنب شوية، خلينا نتكلم في 1 و 2 هما T helper cells وال T cytotoxic cells و cytotoxic T lymphocytes. تمام. الاتنين دول هما ممكن نسميهم T helper، وكمان هما مش بس T helper، هما كل ال T helper دول بيبقى عليهم CD4، فبالتالي هما T helper وهما كمان CD4 positive. تمام. ال T cytotoxic هما T cytotoxic وكمان عليهم CD8. يعني T cytotoxic دول by definition هما دول ال CD8 positive. ليه؟ إنهم عليهم cluster differentiation على سطحهم اللي هو ال CD8 ده، فبالتالي هما T cytotoxic دول هما CD8 positive، وال T helper هما CD4 positive. طيب احنا كنا قلنا CD4 positive يبقى هيمسك في MHC class 1 ولا 2؟ احنا قلنا انه 4 يبقى بالتالي 2 4 في 2 يبقى 8. يبقى CD4 positive binds to MHC class 2 molecules. واحنا قلنا ال MHC class 2 ده موجود فين؟
موجودة على البروفيشنال antigen presenting cells اللي هما البي cells والدندريتك cells والماكروفاجز. تمام. لكن السايتوتوكسيك تي cells احنا قلنا دول CD8 positive، فبالتالي CD8 positive هيبايند to class 1 أو class 2 وبايند to MHC class 1 molecules عشان 1 في 8 هيبقى 8. بس احنا قلنا MHC class 1 دول موجودين فين؟ هما موجودين على كل nucleated mammalian cells. فبالتالي cytotoxic T lymphocytes دول هيمسكوا في الانتيجين مع ال MHC class 1 complex. الكومبلكس ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن الانتيجين اللي هو البيبتايد ماسك فيه ال MHC class 1. الكومبلكس ده على ال APCs على الكانسر سيلز وعلى الفيروس انفكتد سيلز. يعني هو دي طريقة، يعني احنا لو بس الانتيجين بريزنتنج سيلز هما بس البي سيلز والماكروفاجز والدندريتك سيلز، هيبقى الخلايا العادية في جسمنا هتبقى unchecked، يعني تعمل اللي هي عايزاه، محدش شايفها، مفيش طريقة انها هي كمان to be checked، ان هي كمان تقدر تبريزنت حاجة على السيرفيس بتاعها تقول ان هنا في مشكلة، هنا في فيروس، هنا في كانسر، هنا هي ده الميكانيزم ده بتاع اللي هو binding to CD8 positive ده اللي بيخلي الخلايا النوكلييتد العادية في جسمنا بتقول أنا عندي هنا مشكلة، عندها طبق على السطح بتاعها بتبريزنت عليه الفراجمنت بتاع الانتيجين اللي هي بتقول بيه إن هنا في مشكلة، وبالتالي تمسك فيه cytotoxic T lymphocytes. غير بقى إنه أصلا في cells خاصة، يعني هي بقى professional antigen presenting cells، هي نفسها يعني ده شغلتها ان هي present antigens عشان to stimulate immune response بكذا طريقة. تمام. طيب اول نوع هنتكلم عليه هو ال T helper cells اللي هم اتفقنا ان هم CD4 positive T cells. So T helper cells are the same as CD4 positive T cells. For a CD4 positive T cell to become activated, its T cell receptor recognizes antigen fragments that are held in a complex with proteins of the MHC class 2 on the surface of the APC. تمام. يبقى بالتالي عشان يحصل activation يبقى هيحصل انه ال T cell receptor بتاع CD4 positive T cell will recognize ايه بالظبط MHC class 2 وهي ماسكة الفراجمنت بتاع الانتيجين ده. تمام. on the surface of the antigen presenting cell. This is the initial signal for activation. يبقى احنا عندنا 2 signals. أو the initial signal هو is when the T cell receptor recognizes the complex of MHC class 2 and the peptide, and then there is a second signal. في signal تانية اسمها co-stimulatory signal that comes from either the antigen presenting cell or T helper cell is also required for activation. فاحنا انا مش هدخل في تفاصيل co-stimulatory signal دي، بس مهم نعرف ان في co-stimulatory signal لانه في ادويه كتير في الكانسر دلوقتي بقت يعني مهمه جدا ومشهوره جدا، وفي منها طلع يعني في الاستخدام، وفي يعني clinical use، وفي منها لسه في الريسيرش، كلها بتشتغل على موضوع الco-stimulatory signal ده، يا اما ان هي تقويها عشان تهاجم الكانسر سيل، يا اما ان هي تضعفها لسبب، يعني في يعني كذا سبب يخلينا ان احنا نستخدم الكو-ستيمولاتوري سيجنال دي. فمهم نعرف ان هي كمان موجوده، بس انا مش هدخل في تفاصيل لان هيبقى اسماء كتير جدا وممكن تتلخبطوا. The activated proliferating T helper cells differentiate into populations of subsets such as Th1, Th2, and Th17. They also form a population of long-lived memory cells. طيب لو نفتكر من humoral immune response احنا كنا قلنا ان في عندنا بعد الاكتيفيشن ما يحصل activation للبي سيل عندنا حاجتين مهمين بيبقوا consequence من الاكتيفيشن ده. في حاجه اسمها effector cell، كانت الeffector B cell اللي هي هي دي اللي هتعمل الفانكشن، وفي كمان الميموري سيلز اللي هي هتبقى long lived. تمام. فاحنا قلنا الeffector cell كانت حتى هي البلازما سيل عشان هتسكريت antibodies. تمام. هنا برضو نفس الكلام في التي سيلز، في بعد الاكتيفيشن هيحصل انه يحصل proliferation للتي سيلز او تي هيلبر سيلز، وهيحصل differentiation into populations، يا اما يعني هي نفسها يحصل لها differentiation، يا اما تبقى TH1 يا اما تبقى TH2 يا اما تبقى TH17، وهنتكلم على الانواع دي.
فدول الافكتور سيلز هم دول اللي هيعملوا الفانكشن، هم دول الكورسبوندينج للافكتور بي سيل او البلازما سيل. تمام. بس كمان هيحصل انه يبقى في population of long lived memory cells، لان دول المهمين عشان لما when the antigen is encountered a second time. تمام. طيب in English بقى when T cells are activated, they start to proliferate, and this is similar to B cell activation and proliferation. We've talked about activation of B cells, and we've talked about two important consequences of this activation or proliferation, which is the formation of effector B cells or plasma cells that are going to secrete antibodies that are going to elicit the effect of the humoral immune response. But we also talked about long-lived memory cells, and these are the cells that are important for the secondary immune response, when there is a second encounter of the antigen. And so this is very similar to T cell activation and proliferation. For T cell activation, the activated proliferating T helper cells are also differentiated into the effector cells. So these effector cells are either T helper 1, T helper 2, or T helper 17. And we'll talk about them in a minute. But then there's also the memory cells, and the memory cells is important for the memory component, which is when the antigen is encountered a second time, when there is a secondary immune response that is needed. So these two arms of the immune response are very similar in that they both have an effector function and a memory function. They produce effector cells and they produce memory cells. Tamam? The effector functions of these subsets are based on the cytokines produced by these T helper cells, which act on different cells of the body's defensive systems. تمام؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني في الاخر ايه اللي هيخلي يعني الافكتور فانكشن يختلف، يعني TH1 TH2 TH17، انه اللي بيطلع السايتوكاينز دي هي اللي هتعمل الافكت بتاع التي هيلبر سيلز دي. واحنا هنتكلم على الكلام ده بالتفصيل دلوقتي، بس المهم انه في الاخر كل واحد فيهم هيطلع سايتوكاينز. السايتوكاينز دي ليها ريسبتورز على خلايا معينه، فهتؤدي لنوع معين من الفانكشن based on هل هو TH1 ولا TH2 ولا TH17. طيب نتكلم بقى على الثلاث انواع دول. TH1 cells are an important element of cellular immunity. Their cytokines such as interferon gamma activate CD8 positive T cells and natural killer cells, which control intracellular pathogens by killing infected host cells. طيب يعني ايه الكلام ده؟ ال T helper 1 cells او TH1 ده بيطلعوا cytokines مهم قوي نعرف ان يعني مهم منهم هو الانترفيرون جاما. تمام؟ ايه اللي هيحصل لما يطلع الانترفيرون جاما ده او السايتوكاينز بتاعت ال TH1 cells؟ ده هيقابل ريسبتورز او هو هيعمل stimulation ل CD8 positive T cells and NK cells and the natural killer cells. طيب احنا قلنا CD8 positive وال natural killer cells اول ما بنفكر فيهم بنفكر في ايه؟ بنفكر في الانتراسيلولار باثوجينز. مش احنا قلنا ان دي natural killer cells دي اتكلمنا عنها قبل كده ان هي جزء من innate immune response بس مش بتتعرف على حاجه specific. تمام؟ هي innate. لكن ال CD8 positive T cell هي specific، هي ليها memory يعني بتدور على حاجه specific، بتrecognize antigen معين او fragment معين من الانتيجين. تمام؟ بس الاثنين بيشتغلوا زي بعض في ان هما they control intracellular pathogens. لما اتكلمنا على CD8 positive قلنا ان هي بتروح للخلايا اللي هي nucleated اللي عليها MHC class 1. تمام؟ فده مهم قوي في الانتراسيلولار pathogens لان هما they kill infected host cells. تمام؟ يبقى دي أول حاجة لما they activate CD8 positive T cells and natural killer cells. They also enhance phagocytosis by antigen presenting cells such as macrophages, and they stimulate the production of opsonizing antibodies by activated B cells. تمام؟ يبقى هم هيروحوا لل CD8 positive T cells يخليهم يعني ال interferon gamma ده هيعمل activation CD8 positive T cells و natural killer cells. وكمان هيعمل enhancement للفاجوسايتوسيس
by antigen presenting cells such as macrophages. فهو هيروح الانترفيرون جاما يروح الماكروفاجز ويخلي يزود الفاجوسايتوسيس، يعملها انهانسمنت. وكمان هيروح الاكتيفيتد بي سيلز يطلع الانترفيرون جاما ده يخليها يعملها stimulation عشان تطلع antibodies. antibodies طبعا هتبقى opsonizing او تبقى part of the complement system او كده. تمام. سوري، الانتيبوديز دي هي نفسها هتعمل الايفكت يعني بتاع البي سيلز. تمام. طيب بعد كده ال T helper 2 cells دول تاني نوع من ال T helper cells هما TH2. TH2 is important in allergic responses, especially by production of IgE. They activate eosinophils to control extracellular parasites, such as helminths. Cytokines involved in TH2 response include IL-4 and IL-5. تمام؟ طيب يبقى تاني نوع من ال T helper cells هو ال T helper 2 وده مهم في ال allergic responses. هو مهم احنا دايما نفكر في ال allergic responses والparasites ان هما شوية مرتبطين ببعض، يعني بيحصل activation eosinophils وده هيعمل كنترول للاكسترا سيلولار باراسايتس. يبقى TH2 extracellular، TH1 intracellular pathogens. تمام. فال TH2 دي هتطلع سايتوكاينز مهم منهم يهمنا نعرف يعني الانترلوكين 4 وانترلوكين 5 اللي هو IL-4 و IL-5 هما دول اللي هيعملوا activation الايوسينوفيلز وده اللي هياخد يعني اتجاه الاميون ريسبونس لل TH2 immune response. تمام. طيب تالت نوع هو ال TH17 cells ودول they secrete cytokines يهمنا منهم IL-17 IL-22 and those promote inflammatory responses and recruit neutrophils for protection against extracellular bacteria and fungi. تمام. فال TH17 هو يعني من 17 هنا يهمنا ال IL-17. تمام. فدول هيعملوا recruitment للنيوتروفيلز وده هيحمينا ضد ال extracellular bacteria والفنجاي. تمام. طيب IL-22 stimulates epithelial cells to secrete antimicrobial proteins. لو نفتكر يعني اتكلمنا قبل كده عن antimicrobial peptides دي، هو ال IL-22 stimulates epithelial cells to secrete antimicrobial proteins. بس مهم نعرف ان ال excessive TH17 stimulation leads to injury to tissue found in certain autoimmune diseases such as multiple sclerosis, psoriasis, rheumatoid arthritis, and Crohn's disease. هو ال excessive TH17 stimulation ده مرتبط ب certain autoimmune diseases. في أمراض معينة، أمراض مناعة ذاتية معينة بيحصل فيها إنه ال TH17 ده هيحصل له stimulation زيادة عن اللزوم ال pathway ده، وده يؤدي إنه يحصل tissue injury في حالات زي ال multiple sclerosis اللي هو ال MS اللي هو التصلب المتعدد، والسورايسيس اللي هي الصدفية، rheumatoid arthritis، والكرونز disease. طيب هنا this figure shows the lineage of effector T helper cells and pathogens that are targeted. That's just a summary of what we've been talking about. And then an antigen presenting cell, T helper cells of various classes. So T helper cell could be a TH1, could be a TH1, could be a TH2, could be a TH17. In case of TH1, this is important in intracellular bacteria and protozoa. احنا قلنا TH1 نربطها بال CD8 positive وال NK cells وال intracellular bacteria. مهم نعرف ان cytokine هو ال interferon gamma. This activates CD8 positive T cells and NK cells, and this controls intracellular pathogens by killing infected host cells. تمام؟ وقلنا برضو they enhance phagocytosis by antigen presenting cells. طيب لو اتكلمنا على TH2 cells هنا interleukin 4, this is important in allergic responses, especially by production of IgE. هنا we have mast cells, basophils, and eosinophils. اتكلمنا على allergic immune responses, but also to control extracellular parasites such as helminths. وكنا اتكلمنا على antibody dependent cytotoxicity. تمام؟ طيب TH17 cells, IL-17 is important here, and these secrete cytokines that promote inflammatory responses
that recruit neutrophils for protection against extracellular bacteria and fungi. يبقى هنا عندنا الفنجاي والextracellular bacteria. طيب تالت نوع من ال T cells هما ال T regulatory cells أو T regs. T regs كان زمان بيسموها T suppressor cells. It was formerly named T suppressor cells, but this is no longer the case because it doesn't really suppress the immune system. It regulates the immune system. They make up about 5 to 10% of the T cell population. They are a subset of the CD4 positive T helper cells. يبقى هم نفسهم احنا قلنا ان السي ديز دي او التقسيمه بتاع السي دي دي هي عباره عن الموليكيولز اللي على البلازما ممبرين بتاع الخليه، تمام؟ فهم التي ريجز دول عليهم سي دي 4 يعني هم يعتبروا سي دي 4 فهم CD4 positive T helper cells and are distinguished by carrying an additional CD25 molecule. هم مش بس عليهم CD4s، هم كمان عليهم CD25 molecules، تمام؟ فده اللي يميزهم يعني عن ال CD4 positive T helper cells العادية يعني. الحاجات دي بتبقى مهمة عشان يعني في تكنيكس معينة عشان تفصل الخلايا دي based on ال molecules اللي هي expressed on their surface، تمام؟ Their primary function is to combat autoimmunity by suppressing self-reactive T cells that escape deletion in the thymus. يبقى احنا كنا قلنا that 98% of immature T cells are going to be deleted in the thymus. It's called thymic selection, صح؟ بس there could be some self-reactive T cells that escape deletion in the thymus، يعني لسبب ما هم عدوا من الفلتر الأولاني، فبالتالي ال T regs هي اللي هتبقى الفلتر التاني. هما they combat أو they suppress ال self-reactive T cells دول. فيعني احنا عندنا كذا ايه زي defense line ضد ال autoimmunity. They are also important in protecting the useful intestinal bacteria from the immune system. فاحنا عارفين احنا we have normal microbial flora عايشة في الانتستين فاحنا ليه جسمنا مش بيهاجمها؟ ليه الجسم مش عمال يبعت ضدها T cells او يبعت ضدها يعني اي immune response؟ ده بسبب ان ال T regs عمالة بتحميهم، هي في ميكانيزم عشان تحمي ال useful intestinal bacteria دي. Similarly, in pregnancy, they may play a role in protecting the fetus from rejection as non-self. احنا عمرنا ما سمعنا عن ان واحدة حامل وحصل rejection للفيتس ان هو non-self، يعني immune response ليه مش بيطلع immune response ضد الجنين مع انه يعتبر جسم غريب، يعني هو يعني حتى genetically يعني مش identical لل pregnant woman يعني. فده بسبب ان ال T regs they play a role in protecting the fetus from rejection as non-self. طيب تالت نوع بقى هو ال T cytotoxic cells أو CD8 positive T cells أو اسم تاني ليهم CTLs cytotoxic T lymphocytes. T cytotoxic cells despite their name are not capable of attacking any target cell as they emerge from the thymus but quickly attain this capabilities. يعني هم أول ما بيطلعوا من الثايمس مش بيكون لسه عندهم ال cytotoxic activity دي، مش بيقدروا يعملوا attacking للtarget cell، بس هم they quickly attain this capability يعني بسرعة acquire أو بيكتسبوا القدرة دي إن هم to attack target cells. This differentiation requires sequential and complex activation of the precursor CTL by an antigen processed by a dendritic cell and interaction with the T helper cell and co-stimulatory signals. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هم عشان يبدأ يحصل لهم differentiation ويبدأ يحصل لهم القدرة ان هم يقدروا to attack a target cell بيحصل يعني كذا خطوة complex عشان في الآخر يحصل activation الprecursor CTL دي. الكلام ده بيحصل عن طريق ايه؟ عن طريق dendritic cell. احنا قلنا الدندريتك سيل دي هي عبارة عن antigen presenting cell، فبالتالي antigen presenting cell دي عملت processing لانتيجين، تمام؟ وعملت له presentation على السطح بتاعها عن طريق MHC molecule، تمام؟
فده لما حصل كده الدندريتك سيل دي عملت presentation وحصل interaction مع ال T helper cell وكمان co-stimulatory signal، كل ده هيساعد في ال differentiation بتاع ال cytotoxic T lymphocyte عشان في الآخر تقدر إن هي تبقى cytotoxic T lymphocyte وتقدر تعمل killing. تمام؟ احنا يعني هوريكم ده بفيجر أكتر، بس هي الفكرة إنه احنا عندنا antigen presenting cell عملت presentation للانتيجين وعملت interaction مع T helper cell. تمام؟ يعني احنا قلنا ان دي dendritic cell دي عليها هي CD4 positive. تمام؟ فمحتاجة MHC class 2 و to be recognized by a T helper cell، وكمان في co-stimulatory signals. كل الكلام ده هيساعد في هيدي signal لل CD8 positive لل cytotoxic T lymphocyte دي ان هي يحصل لها differentiation وتقدر ان هي attack a target cell. تمام؟ طيب the resulting cytotoxic T lymphocyte is an effector cell that has the ability to recognize and kill target cells that are considered non-self. تمام؟ يبقى هي دي effector cell. احنا اتكلمنا على effector cells و memory cells، فدي الخلاصة في الآخر من الادابتيف immune system انه عايز يطلع effector cell، عايز يطلع خلية هي اللي هتعمل الإفكت بتاعه، وكمان عايز يطلع memory cells. تمام؟ Primarily, these target cells are self cells that have been altered by infection with a pathogen, especially viruses, in addition to cancer cells and transplanted foreign tissues. يعني احنا قلنا دلوقتي الافكتور سيل دي بتروح تهاجم الخلايا اللي تعتبر نون سيلف. طب يعني ايه نون سيلف؟ هي نون سيلف دي يعني هي خليه جايه كلها من بره يعني؟ لا، هي ممكن هي اصلا يعني بالدرجه الاولى معظم الخلايا دي او معظم التارجت سيلز دي هي اصلا سيلف سيلز، هي اصلا خلايا في جسمنا وسيلف. بس طب ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان هي حصل لها alteration ده ممكن يكون نتيجه infection with a pathogen especially an intracellular pathogen زي الفيروسز. تمام؟ وكمان او ان هي ممكن تكون حصل لها alteration او تغير نتيجه ان هي بقت cancerous، او انه يكون في transplanted foreign tissues، ممكن يكون حاجه يعني transplant يعني زي زراعه اعضاء او كده، يعني نقل نسيج جاي من بره يعني. The CD8 positive T cell recognizes endogenous antigens on the target cell's surface that are in combination with an MHC class 1 molecule. تمام؟ يبقى قلنا ان CD8 positive في الآخر ده هيتعرف على ال MHC class 1. MHC class 1 molecules are found on nucleated cells, therefore a cytotoxic T lymphocyte can attack almost any cell of the host that has been altered. زي ما اتفقنا ده ميكانيزم مهم ان هو السايتوكسيك تي lymphocyte تقدر يعني يكون في ميكانيزم في الجسم يقدر يأتاك اي خلية من خلايا الجسم. يعني ما ينفعش ان يكون الاتاك يحصل يعني ما ينفعش يكون كل خلايا الجسم كده تعدي unchecked، يعني لازم يكون في ميكانيزم مخصوص ان هو الخلايا دي تقدر تقول انا هنا في انتيجين غريب هنا، فبالتالي يحصل لها اتاك. In its attack, a cytotoxic T lymphocyte attaches to the target cell and releases a pore-forming protein called perforin. لو تفتكروا احنا اتكلمنا على البرفورين ده فين قبل كده؟ اتكلمنا عنه في natural killer cells. وقلنا natural killer cells are part of the innate immune system. They don't specifically recognize a specific antigen, بس هما they also have they release a pore-forming protein called perforin. البرفورين ده من اسمه بيعمل perforations. It causes pore formation which contributes to the subsequent death of the cell. يبقى السايتوكسيك تي lymphocyte هتمسك في التارجت سيل هتطلع عليها perforin ده هيعمل pores، هيعمل زي ثقوب كده في الخلية، ونتيجة كده ان ده هيحصل subsequent death of the cell لانه يعني خلاص ما يحصل فيها perforations يعني. بعد كده cytotoxic T lymphocytes also secrete granzymes, and these are proteases that induce apoptosis that become now able to enter through the pore. فحصل ان في pores اتكونت، كمان هيحصل ان granzymes هيحصل secretion granzymes واتكلمنا عنهم برضو في natural killer cells، يعني دول عبارة عن proteases هم enzymes يعني هيعملوا degradation للخلية، بس هم they induce apoptosis.
الفكرة في الابيتوسيس هنا انه بيحصل انه الخلية تموت بهدوء، يعني بدون شوشرة، بدون دوشة، يعني حاجة زي النكروسيس مثلا بتخلي ان sudden death بيكون موت فيه يعني consequences، زي مثلا الخلية تطلع الحاجات اللي جواها على الخلايا اللي بره، وممكن يحصل مشاكل كتير جدا بسبب كده. لكن الابيتوسيس ده programmed، يعني الجسم بيتخلص من الخلية بطريقة بحيث ان هو يكون فيها اقل خسائر، يعني هي تموت بهدوء بدون ما دي طبعا يعني خطوات وفيزز هتاخدوها في الباثولوجي. فهي في الاخر يعني خالص الخلية بتموت بدون ما يحصل مشكلة كبيرة للجسم او في المكان اللي حوالين السيل دي. This mechanism is similar to the killing mechanism of NK cells. However, NK cells do not recognize a specific antigen on target cells. They actually detect any change in the MHC class I complex on the cell surface. If there is a change, then NK cells kill the target cell, that is, cancer cell, virus infected cell. يبقى الفكرة إن الcytotoxic T lymphocyte will recognize MHC class I plus peptide fragment. تمام؟ لكن NK cells does not recognize a specific antigen on the target cells. They recognize any change، أي تغير في MHC class I complex نفسه هو ده اللي هيخلي natural killer cell تموت target cell. طيب, this table shows the main cells that function in cell-mediated immunity. We talked about T helper cells, T helper 1, T helper 2, T helper 17. When a T helper 1 activates cells related to cell-mediated immunity, Th2 stimulates the production of eosinophils and IgE. When a Th17 recruits neutrophils and stimulates the production of antimicrobial proteins. تمام؟ بعد كده اتكلمنا على cytotoxic T lymphocyte which destroys target cells on contact. اتكلمنا على ال Tregs or T regulatory cells and they regulate the immune response. They help maintain self-tolerance. يبقى هي البروسيس دي بتاعت انه الجسم يتعرف على السلف والنون سلف او ان السلف يفضل سلف، يعني هي اسمها self-tolerance. Activated macrophage, they enhance phagocytic activity, attacks cancer cells, natural killer cells, they attack and destroy target cells. تمام. طيب الفيجر ده من book chapter كاتبه أستاذ الدكتور محمد بهي الدين، أستاذ دكتور عندنا في قسم الميكروبيولوجي، وهو بيلخص ال adaptive immune response. This is just a summary of the adaptive immune response. So هنبدأ بالantigen presenting cell. Antigen presenting cells could be macrophages, dendritic cells, أو B cells. تمام. If we talk about the first arm, which is activation of in the MHC class I presentation pathway, تمام. Activation بتاع السكة دي CD8 positive cytotoxic T cells. The antigen presenting cell, it's presenting the antigen. This results in activation of CD8 positive cytotoxic T cell. And this activated cytotoxic T cell will attack intracellularly infected cells or cancer cells. And this results in apoptosis of the target cells. تمام? But they also secrete interferon gamma, وهنشوف why this is important. تمام. خلينا نتكلم على ال second arm, MHC class II presentation pathway. When the antigen presenting cell presents the antigen to naive CD4 positive T cells. naive CD4 positive معناها naive بالعربي يعني ساذجة، يعني هي لسه ما حصلهاش differentiation ولا TH1 ولا TH2 ولا TH17. naive CD4 positive cells are not differentiated yet. They're still naive. Okay. طيب هيحصل proliferation أو differentiation لأنه حصل activation للنaive CD4 positive T cells. طيب هنتكلم الأول لو TH1 cell، يعني هي حصل لها proliferation أو differentiation into a TH1 cell. This results in the secretion of interferon gamma, which is the cytokine involved in the TH1 response. طيب interferon gamma ده هيعمل إيه؟ هيعمل activation الماكروفاج وده will enhance the killing of phagocytosed microbes. تمام؟
بس كمان interferon gamma will activate the B cells, which is the main cells in the humoral immune response, and this results in secretion of complement binding and opsonizing antibodies. يبقى هنا مهم إنه antibodies will be secreted by B cells through activation by interferon gamma secreted from Th1 cells. بس كمان Th1 cell will secrete interferon gamma that will activate cytotoxic T cells. يبقى احنا قلنا قبل كده ان cytotoxic T cell needs help from the Th1 cell. لما هيحصل ان it will secrete interferon gamma ده هيساعد ال CD8 positive cytotoxic T cell ان هي to be activated وان هي تعمل attacking the intracellularly infected cells or cancer cells. So CD8 positive T cells they require help from a Th1 cell through secretion of interferon gamma. طيب. If the naive CD4 positive T cell proliferates or differentiates into a Th2 cell, it will secrete interleukin 4 and interleukin 5. So IL-4 will result in B cell activation, which means secretion of neutralizing antibodies. Okay? IL-5 will result in the activation of eosinophils, and this will result in attack of IgE-coated helminths or worms. And هيحصل attack. تمام؟ طيب, this Th1, Th2 cells, cytokines produced by each of them inhibits the other. يبقى Th1 هيطلع interferon gamma. This inhibits the Th2 response. So Th2 هيطلع IL-10 which inhibits the Th1 response. بحيث ان هو هيمشي يعني معظمه في الاتجاه ده او الاتجاه ده. طيب لو اتكلمنا على ال Th17, if the naive CD4 positive T cell proliferates and differentiates into Th17, this will result in secretion of IL-17 and IL-22. IL-17 will result in an inflammatory response and neutrophil recruitment. IL-22 will stimulate epithelial cells to produce antimicrobial proteins. تمام؟ طيب هو دلوقتي الجسم بقى هيطلع Th1 ولا Th2 ولا Th17. يعني هو دي هيحصل لها proliferation و differentiation لإيه فيهم؟ Th1 ولا 2 ولا 17. هو طبعا this is a very complicated process. يعني هي مش أصفار ووحايد كده وما هيش يعني أبيض وأسود. بس الخلاصة يعني it's very dependent on the antigen, on the type of pathogen. Mostly intracellular pathogens will result in a Th1 immune response. احنا اتفقنا ان كل الاتجاه ده ان هو يعني في الاخر يعني to enhance killing by cytotoxic T cells and killing of intracellular pathogens. لكن اتجاه ال Th2 cell هو أكتر for B cell activation أو for extracellular pathogens and helminths and حاجة كبيرة زي worm مثلا. فالموضوع يعني بيعتمد على الانتيجين أو الباثوجين. تمام. طيب احنا كل ده كنا بنتكلم على ال immune response, وطبعا يعني الجزء اللي في الاول ده من الحاجات يعني من اكتر الحاجات الصعبه اللي ممكن تذاكروها. يعني مليان كلام كتير وممكن يحتاج مذاكره يعني ويحتاج نتعب فيه شويه. بس هو طبعا مهم جدا, مهم ان احنا نعرفه في حياتنا. مهم طبعا اليومين دول يعني في الكوفيد وناس كتير عندها اسئله كتير في الحاجات دي. مهم ان احنا يعني من ساعه البانديميك ما بدا يعني والإيميونولوجي بقى الناس كلها بتتكلم عنه يعني. فمهم اصلا ان احنا نعرفه كصيادله يعني وفي حياتنا عموما, يعني من اكتر الساينسز المهمه. من اول هنا الموضوع اسهل يعني ان شاء الله. نبدا نتكلم على practical applications of immunology. نتكلم على في polyclonal monoclonal antibodies, various diagnostic immunological tests و vaccines. طيب اول حاجه polyclonal and monoclonal antibodies. قبل ما نبدا يعني نشرح الفرق ما بينهم, هنراجع مع بعض الفيجر ده. احنا كنا اتكلمنا ان في انتيجين, ان الانتيجين الواحد عنده كذا ابيتوب, يعني بيكون في يعني في كذا جزء على الانتيجين ممكن انتي بودي يتعرف عليه. وان الجزء ده يعني مثلا الابيتوب اللي فوق ده
هيتعرف عليه الانتي بودي ده، بس الانتي بودي التاني يتعرف مثلا على ابيتوب تاني. فاحنا عندنا كذا ابيتوب على نفس الانتيجين، وكذا انتي بودي ممكن يتعرفوا على الانتيجين ده. طيب كل انتي بودي من دول جاي منين؟ جاي من كلون، من بي سيل كلون. لو فاكرين احنا اتكلمنا على الكلونال اكسبانشن، قلنا ان احنا مثلا البي سيل اللي هي هتتعرف على الانتيجين بتاع الباثوجين اللي دخل ده، الجسم عايز منها بقى كميه كبيره، فبالتالي يحصل كلونال اكسبانشن. يعني ايه كلونال اكسبانشن؟ يعني معنى كده ان الكلون دي عايزين منها كميه كبيره، proliferation. تمام. وبالتالي antibody 1 is produced by a single clone of B cells, antibody 2 by another clone of B cells, antibody 3 by a third clone of B cells. And there's so many other types, so many other clones of B cells that are specific to other epitopes and maybe on other antigens. تمام؟ وبالتالي if we have a mixture of these different antibodies that recognize different epitopes on the same antigen or different epitopes on different antigens, these are called polyclonal antibodies. تمام؟ يبقى لو احنا عندنا مجموعة من الانتيبوديز اللي بتقدر تتعرف على epitopes مختلفة، سواء الابيتوبس دي على نفس الانتيجين او على antigens مختلفة، كده دول لان هم جايين من كلونز مختلفة من البي سيلز هم اسمهم polyclonal antibodies. لو هم كلهم جايين من نفس الكلون، لو كلهم antibody 2 يبقى monoclonal، يبقى جايين كلهم من كلون واحدة. طيب يبقى احنا اول حاجه هنتكلم عليها هي ال polyclonal antibodies. Polyclonal antibodies are antibodies against different epitopes or even different antigens. يبقى سواء يعني epitopes مختلفه، سواء على نفس الانتيجين او على antigens مختلفه. المهم ان هم نفسهم مش مماثلين لبعض، مش identical. they have been used for several decades to induce passive immunization against infectious diseases and other harmful agents, particularly toxins. يبقى دي من ضمن الحاجات اللي يعني من سنين كتير وهم مستخدمين في ال passive immunization. The polyclonal antibody preparations are usually administered by direct IV injection. While this affords immediate immunological protection, its effect is transitory, usually persisting for only 2 to 3 weeks. لو تفتكروا احنا اتكلمنا يعني على ال passive immunity وال active immunity، وقلنا انه لما حاجة تكون passive immunity يعني immunoglobulins جاية لي من بره أو polyclonal أو antibodies جاية لي من بره الجسم، جسمي ما تعبش فيها، هي بتقعد مدة صغيرة في الجسم، من 2 ل3 وشوية بروتينز، والجسم بعد شوية هيتخلص منهم وخلاص. الجسم ما تعبش ان هو يحاول يعمل بي سيلز ويعمل بلازما سيلز ويعمل افكتور سيلز ويعمل ميموري سيلز، ما عملش اي حاجة من الحاجات دي، فبالتالي مش هيعيش معايا الاميون ريسبونس ده. بس هو مهم امتى؟ مهم في حالات لما يكون في emergency، يعني حد دلوقتي حالا عضه كلب مثلا، فاحنا خايفين ان هو يجيله ريبيز، يجيله سعار، فنعمل ايه؟ هنستنى نديله تطعيم ونستنى ما يعمل immune response هيكون مات. فمش هناخد الريسك ده، هنجيب له antibodies polyclonal antibodies جايه من بره ونديها له by direct IV injection، وده هيديله immunological protection. الكلام ده برضو مهم في حالات الفينوم، لما حد مثلا when someone's bitten by a scorpion, spider, اي حاجات من الحاجات اللي فيها سم، يعني سم عقرب، سم تعبان، snake venom, spider venom, scorpion او كده، كل الحاجات دي ممكن تموت في ساعتها. فالشخص ده لو ما لحقناهوش ب passive immunity ممكن يموت يعني. this is another important application for this for these polyclonal antibodies. طيب, the passive immunization can be used prophylactically or therapeutically. So therapeutically لما حد عضه كلب أو حد قرصه تعبان أو scorpion أو كده، وممكن prophylactically ممكن حد مثلا رايح مكان عارف إن هو مليان تعابين أو scorpions أو كده، ممكن ياخد الانتيبوديز دي by IV injection، بس هو يبقى عارف إن هي هتحميه لمدة 2-3 يعني، مش أكتر من كده. Preparations of animal origin are generally termed anti-sera, and those sourced from humans are called immunoglobulin preparations. In both cases, the predominant antibody type present is IgG. تمام؟
طيب لو احنا حضرنا، هو الكلام ده بيتحضر ازاي؟ الانتي سيرا دي، انتي سيرا هي plural of anti serum. الانتي سيرم او انتي سيرا بتتحضر عن طريق انهم يجيبوا مثلا حصان animal يعني، ويحقنوه بالبروتين الانتيجين ده، وياخدوا منه السيرم بتاعه اللي هو مش البلازما بقى، احنا اتكلمنا على الفرق بين البلازما والسيرم. بياخدوا السيرم اللي بيكون فيه الانتي بوديز دي والامينوجلوبولينز. لو هما الانتي بوديز دي خدوها من humans بيبقى اسمها immunoglobulin preparation. تمام. في الحالتين البريدوميننت انتي بودي تايب هيكون ايه؟ لو نفتكر احنا قلنا الاي جي جي يمثل 80% من الامينوجلوبولينز الموجودين في الهيومن سيرم، هما دول الحاجة الأساسية. Anti-sera are generally produced by immunizing healthy animals, example horses, with appropriate antigen. يبقى زي ما اتفقنا بيحقنوا حصان وياخدوا منه الانتي-serum. Immunoglobulins are purified from the serum or plasma of human donors previously vaccinated or recovered from actual disease. يبقى الناس دول يعني بيكونوا previously vaccinated أو recovered من مرض، محدش بيروح يجيب بني آدمين ويقعد يحقنهم في أمراض وحاجات وياخد منهم السيرم بتاعهم. الكلام ده مبيحصلش يعني، حاجة unethical أصلا ولا يمكن إنها تتعمل يعني. بس احنا ممكن مثال حي قدامنا دلوقتي الامينوجلوبولينز اللي خدوهم من السيرم او بلازما من human donors، زي في حالة الكوفيد convalescent plasma. كان يعني في قبل ما دلوقتي طبعا في يعني انتي بوديز monoclonal antibody therapies وكده، وهي اللي بتستخدم هي يعني كتير منها under investigation. مهم انه يعني في البدايه هما لسه كل حاجه في مرحله الريسيرش يعني، ومش عارفين، فكانوا بياخدوا convalescent plasma يعني بلازما المتعافين من الناس اللي جالها كوفيد اصلا. تمام. فياخدوا منها بلازما، ومحدش راح حقن الناس التانيين دول محدش راح اداهم المرض يعني عشان ياخد منهم بلازما عشان يحمي بيه ناس تانية، لان دي حاجه طبعا unethical. بس هي اللي حصل ان هما يا اما vaccinated او recovered from actual disease، فدول ناس كانوا recovered فعلا من الديزيز، فبالتالي عندهم الانتي بوديز اللي ممكن تحمي الشخص ده، فبياخدوا منهم البلازما بتاعتهم. تمام. فدي تطبيق فعلا حاصل قدامنا يعني. لكن في معظم الأحوال بيكون من immunizing healthy animals يعني. طيب examples of polyclonal antibodies in clinical use. انتوا عارفين anti-D immunoglobulin ده specificity against rhesus D antigen. احنا عارفين لما يكون بتكون RH negative وابنها الفيتس بيكون RH positive عشان جوزها RH positive. اللي بيحصل انه لازم الام دي وهي يعني في اخر البريجننسي او لما يعني right after giving birth لازم تاخد الانتي دي immunoglobulin and the source is human. فالانتي دي immunoglobulin ده بيجيبوه من human، محدش ده مش ما ينفعش، هيعمل مشاكل كتير قوي لو كان من horse او من حيوان يعني. فبيكون anti D immunoglobulin، فده it blinds the immune system to it neutralizes the rhesus D antigen من الفيتس ده، فبالتالي it blinds the immune system to this antigen, so it prevents the immune system from forming antibodies against the rhesus D antigen. تمام. يعني هو اللي بيحصل ان هيعمل neutralization للانتيجين ده اللي جاي من الفيتس، فبالتالي هيمنع ان الجسم يطلع ضده antibody. تمام. في البوتوليزم انتي توكسين، هتعرفوا البوتوليزم في البكتيريولوجي اللي هو من الكلوستريديوم بوتولينم. ده بياخدوه من هورس with specificity against toxins أو toxins of type A, B or E أو or E clostridium botulinum. تمام. من البكتيريا دي، هو نفسه التوكسين اللي بيستخدم في البوتوكس في التجميل يعني. في حاجات طبعا تطبيقات كتير، في hepatitis A immunoglobulin، في rabies immunoglobulin. احنا اتكلمنا على الريبيز في حالة انه يكون في حد عضه كلب يعني وخايفين عليه من السعار او من الريبيز، فده specificity against rabies virus. في scorpion venom والsnake venom. في spider anti venoms. tetanus برضو زي البوتولينم
زي الكلوستريديوم بوتولينم او البوتوليزم انتي توكسين، هو برضو توكسين جاي من بكتيريا، وممكن لو حد يعني تعرض للتوكسين ده ممكن يلحقوه بالانتي توكسين specificity against toxin of Clostridium tetani.